السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Ayuh Allah Sidang Jumat yang saya cintai Kita hidup di satu negeri Yang kehidupan keagamaannya Yang saya maksudkan kehidupan keagamaan Al-Islam Al-Islam beragam berbagai macam sekte atau golongan atau firqah ada di negeri ini mau cari yang mengingkari hadis atau sunnah ada mau cari orang yang Beragama tanpa solat pun ada dan seterusnya sehingga sebagian kaum Muslimin bingung yang mana yang harus saya pegang dan saya ikuti yang pada hakikatnya Kalau kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Kita akan dapat jawabannya Bahawa hakikat Islam Islam yang disebutkan dalam Al-Quran dan Hadis, Islam yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Islam yang beliau amalkan Islam yang beliau dakwakan, Islam yang beliau ajarkan kepada para sahabat, kemudian didakwakan dan diamalkan oleh para sahabat. Ini Islam. Yang Allah katakan dalam Al Quran, Inna Dina Inna Allahil Islam. Tidak ada agama yang sah di sisi Allah kecuali Al Islam. <tuh> Maka apabila kita ingin beragama Islam dengan benar Sesuai dengan syariat Rabbul Alamin Islam yang dibawa oleh para nabi dan rasul Yang diakhiri dengan kenabian Muhammad Kenabian dan kerasulan Muhammad Alayhimu salatu wassalam Maka kita harus berpegang dengan Alkitab, Al-Quran Dan perjalanan kehidupan beliau Di dalam mengamalkan dan mendakwakan Islam Atau yang kita kenal dengan nama As-Sunnah Yang kemudian keduanya ini Al-Quran dan Sunnah Didakwakan oleh para sahabat Sebagai penyambung lidah beliau Yang mendakwakan Islam kepada manusia Sesuai dengan perintah beliau kepada mereka Balligu anni walau ayah Sampaikan dariku meskipun sejumlah saja Dalam sebuah hadis sahih riwayat Bukhari Perintah ini pertama kali Nabi tujukan kepada para sahabat Maka para sahabatlah orang pertama, mereka yang pertama berdakwah tentang Islam, mereka orang-orang yang pertama mengamalkan Islam, mendakwahkan Islam kepada manusia. Dalam hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim pada haji perpisahan yang kita kenal dengan nama Hajjatul Wada'. Ah, beliau memerintahkan kepada para sahabat, "Liuballighish-shahidu minkumul ghaib." Hendaklah orang yang hadir di antara kamu menyampaikan kepada yang tidak hadir. Ini yang kita katakan dengan nama ad-da'wah, ad-da'wah. Mengajak dan menyuruh manusia ke jalan Allah Tabarak wa Taala sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala perintahkan nabinya dan rasulnya yang mulia sallallahu alaihi wasallam, "Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah 'ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Katakan Katakan ya Muhammad kepada mereka Inilah jalanku Siratal mustaqim Jalan Allah yang lurus Aku ajak manusia ke jalan Allah Ala basiratin Atas dasar basirah Basirah adalah Burhanun Syar'iyun Wa aqliyun dalil atau hujjah keterangan baik secara syar'i maupun secara akliyah aku bersama dengan orang-orang yang mengikutiku berarti kalau kita sebagai pengikut nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam kita telah beriman kepada beliau kita mencintai beliau kita mengikuti beliau maka pengamalan dan dakwah kita harus sesuai dengan pengamalan dan dakwah beliau karena Allah katakan kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa manittabaan katakan inilah jalanku jalanku yang lurus aku ajak manusia ke jalan Allah atas dasar ilmu aku bersama dengan orang-orang yang mengikutiku mengajak manusia ke jalan Allah atas dasar ilmu Maka Islam mendasari segala sesuatu dengan ilmu Ilmu yang dimaksud Kala Allah Kala Rasul Wa kala sahabah Ilmu yang dimaksud apa yang Allah katakan Apa yang Rasul katakan Kemudian dijelaskan oleh para sahabat Ini yang kita kenal dengan Al-Manhaj Cara atau sikap beragama yang benar yang kita ambil dari orang-orang yang terdahulu generasi terbaik dari umat ini yang masuk dalam firman Allah bahkan kepada mereka pertama kali Allah berfirman kuntum khaira ummatin ukhrijat kamulah sebaik-baik manusia yang Allah bangkitkan sebaik-baik umat yang Allah bangkitkan keluarkan untuk manusia keluar di sini bukan khurut tiga seminggu, sebulan atau empat bulan. Bukan. Para sahabat Ridwan alaihim jami'an. Generasi terbaik dari umat ini. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis mutawatir dikeluarkan oleh Bukhari, Muslim, Ahmad dan lain-lain, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum sebaik-baik manusia dalam riwayat yang lain dikatakan khairukum sebaik-baik kamu dalam riwayat yang lain dikatakan khairu hadhihi ummah sebaik-baik umat ini dalam riwayat yang lain dikatakan khairu ummati sebaik-baik umatku yang hidup pada zamanku para sahabat kemudian yang sesudah mereka tabi'in kemudian yang sesudah mereka tabi'ut tabi'in tiga generasi terbaik dari umat ini maka kita mengambil agama dari mereka bagaimana cara mereka beragama bagaimana mereka mengamalkan Islam bagaimana mereka mendakwakan Islam aku qawli lihada wa astagfirullahali walakum الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على النبي الرحمة وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بأحسان الله يوم الدين وبعد سلام جمعة يوم تنتين ada salah satu firqah kelompok yang berkembang di negeri kita ini. Sejak 20 tahun lebih yang lalu. Yang ajarannya sangat sesat dan menyesatkan. Bahkan kalau kita timbang dengan timbangan Al-Quran dan Sunnah tidak ragu lagi bahwa ajaran mereka ini telah keluar dari Islam. Walaupun mereka mengatasnamakan Islam, mereka adalah orang-orang yang dididik oleh para Orientalis di negeri-negeri mereka dua tiga abad yang lalu. Para Orientalis itu langsung mendatangi negeri-negeri Islam. Indonesia, Malaysia, Pakistan, Mesir dan seterusnya Mereka turun terjun langsung Merusak akidah dan amaliyah kaum muslimin Pada awal abad ke-20 Mereka telah mendirikan beberapa madrasah Madrasah mereka yang tersebar di negeri-negeri mereka Kemudian mereka mengundang abnaul Islam, anak-anak Islam ini untuk belajar ke negeri-negeri mereka. Inilah madrasah orientalis atau yang saya namakan dengan nama Yahudi gaya baru. Selesai mereka menamatkan pelajaran, mereka belajar tentang Islam bizaamihim, menurut persangkaan mereka. Kemudian mereka pulang ke negeri-negeri mereka. Mengajarkan Islam kepada kaum muslimin yang tidak pernah kita dengar dari bapak dan kakek kita, tidak pernah kita dengar dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus berkembang. Mereka pun membuat perguruan madrasah-madrasah kecil. Di negeri-negeri kaum Muslimin, apa inti ajaran mereka? Dan ini tersebar di sebagian perguruan Islam. Pertama, mereka mendakwakan kesatuan agama, wihdatul wujud, wihdatul adiyan. Wahdatul Adyan, kesatuan agama. Semua agama adalah sama. Tujuannya adalah satu kepadanya. Tidak ada perbedaan antara Islam, Kristen, Yahudi, Konghucu, Buddha, Hindu, sama semuanya. Semuanya berada dalam kebenaran. Ini ajaran yang sangat berbahaya. Merusak dan membatalkan dan menghancurkan akidah seorang muslim di mana Rabbuna telah tegaskan tadi inna dina anda Allahil Islam tidak ada agama yang sah di sisi Allah kecuali Islam waradi tulakumul Islam adina dan aku reda Islam sebagai agama bagimu. Wahai yang bertakwa kepada Islam dina, fala yubala minhu wahai fil akhirat min al khasirin. Barangsiapa yang mencari selain dari Islam, maka tidak akan diterima agamanya dan dia termasuk orang yang rugi nanti di akhirat. Berkembang ajaran ini sejak kurang lebih 20 tahun yang lalu di negeri ini dengan sejumlah tokoh-tokohnya. Kemudian sekarang mereka telah mempunyai anak cucu dan mengembangkan lagi ajarannya wihdatul adian kesatuan keagamaan ini. Yang kedua dari inti ajaran mereka memasukkan keraguan ke hati kaum muslimin untuk meragukan kebenaran Islam, meragukan kebenaran Al-Qur'an, meragukan kebenaran sunnah, meragukan kebenaran dakwah para sahabat ridwanullah alaihim jami'an, mencaci maki para ulama kita dari generasi ke generasi sampai al-Imam Asy-Syafi'i al pun tidak luput dari caci maki mereka. Padahal Rabbuna telah menegaskan kepada kita Al-Haqqun Nar-Rabbika Fala taqunanna minal mumtarim Yang hak itu dari Rabbmu Maka jangan sekali-kali kau menjadi orang yang ragu Kita yakin akan kebenaran Islam Kita yakin akan kebenaran Nabi yang mulia Sallallahu alaihi wasallam Kita yakin akan kebenaran Al-Quran Dari awal sampai akhir Meskipun kita belum paham sebagiannya Atau secara keseluruhannya Kul sadaqallah, Katakan benarlah Allah Bagaimana Nabi yang mulia pernah bersabda, "Ma kharaja minni illa haqqun." Tidak keluar dariku melainkan kebenaran, yang adalah kebenaran di atas kebenaran. Mereka memasukkan sedikit demi sedikit keraguan demi keraguan di dalam hati, tasykik di dalam hati seorang mukmin. Padahal kalau kita membaca Al-Qur'an, di awal-awal Qur'an, di awal surat Al-Baqarah Allah berfirman, "Alif lam mim, zalikal kitabul la raiba fihi wadal lil muttaqin." Alif Lam Mim. Kitab ini la raiba fihi. Tidak ada satu pun keraguan, tidak dimasuki satu pun tuduhan, tidak ada keraguan akan kebenarannya. Tidak ada keraguan bahwa Al-Quran adalah kalam Allah. Tidak ada keraguan bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah tabaraka wa ta'ala. Yang ketiga, inti dari ajaran mereka mencampur adukan antara yang hak dan yang batil. Ini adalah asas daripada ajaran Yahudi. Karena itu Allah menukur di, kitabnya beberapa kali ya ahlul kitab, lima talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Wahai ahlul kitab, kenapa kamu mencampurkan yang hak dengan yang batil dan kamu sembunyikan kebenaran padahal kamu tahu? Mereka memasukkan ajaran-ajaran dari luar Islam ke dalam Islam. Salah satunya lah yang berkembang pesat di negeri kita adalah Natalan bersama. Ikut perayaan hari-hari keagamaan dari agama-agama yang lain. Dan lain-lain. Mereka memasukkan dalam peribadat, dalam keyakinan, dalam peribadatan, dalam ahlak, dalam muamalah. Lihat cara bermuamalah kita. Penuh dengan yang haram. Lihat bank-bank konvensional yang ada ini. Ini adalah bank-bank ribawiyah. Orang pertama yang membuat bank konvensional adalah Al-Yahud. Orang-orang Yahudi. Yang keempat inti dari ajaran mereka adalah Meninggalkan ketaatan kepada Allah Sedikit demi sedikit untuk menuju kepada kemutlakan Tidak ada taat kepada Allah dan Rasulnya Oleh karena itu kita lihat Seorang mahasiswa di salah satu perguruan muslim Dia terkus salah meninggalkan salat Bukan karena malas Tapi karena keyakinan memang salat tidak wajib Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. مدبو لغا خطبين برمنفعت بغي اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين